Un da kamm er widder, der Frontturner. So, jetzt krieg ich Electrical Storm. Wie gesagt, ich mach Blitze. Brauchst du. Turns out most of our company, yeah, they didn't die at the temple. They were halfway out of there when the Republic attacked. They've been sitting around awaiting word from you or Sergeant Major Chung. Reinforcements. Bei der Bumm schon Auto. Repeat, reinforcements. In den Ruinen der Vergangenheit. Pick me out. Alter, wer ist der Freund oder Feind? Hopp, hopp, schick mich auch. Rüber geht, oder? Und wir stürmen voran. Alter, da Granaten rein. Da fliegt schon. Oh, sieh doch, treffen Sie was. Ja, Eddie. Einen hab ich geplättet. Ich nehm gleich mit. Mann, wie schaut's aus? Kommt es? Wir stürmen. Aber Freunde, jetzt wird aber lustig. Bei der Maschine, so funktioniert das immer. Sehr gut. Ich hab das jetzt nicht mehr. Meine Damen und Herren, jetzt mal ist er weggeplättet. Investigate. Send backup. Was ist da rum? Der Wurm, da sind der Wurm. Alter, was um die Kopf doch? Hopp. Super, wieder, na doch. Jeder zufrieden. They're in the base. Raus aus der Base. Hier weht der bleihaltige Wind, wenn ich do bin. Nathan, we got choppers coming in from the east. A and B teams, regroup and flank that outside wall. Ja, Mann, da ist der Nathan. Der hat die Bude gestürmt. Jump! That's Sergeant Major Chung, alive and kicking, Lieutenant. Ja, hier wieder. Der Typ mit dem Masturbierarm. Wenn die grad abschießen. Did you think for one second that I wouldn't have come with you to rescue Echo Squad? I may be an antique, Lieutenant, but I'm still a soldier. Those SAM sites! Now! Lieutenant, our forces cannot land with those SAM sites active. Disable them now! Der möchte ja diese Abwehrbatterien beseitigen, oder wie? Das war's wieder oben. Alter, Medikit lass ich liegen. Auf Reserve. Hey, warte mal. Speicherraum. Den muss ich nutzen, gell? Auf Level 15. Meine Energy, also die ist platt. Da geht nichts mehr. Und nicht, wo möchten die? Pass auf, meinen Brutzler. Bringt der dir was? Nathan, Charlie Company's pinned down and they're requesting reinforcements. Do what you do, sir. Pidney out. Aha, er möcht weiter. Komm, weiter brutzeln. Pass auf. Damit der SAM deaktiviert. Aber eine haben wir noch. Oha. Ja, da springen sie rum, die Buben. Oh, Scheiße. Excellent, Nate. But there's still one SAM site preventing our landing. Disable it and watch for enemy activity along the way. Pidney out. Ignore, du. Flinte. Nimm die doch. Oh, die Herrschaften. Oh, Scheiße, ich bleib e bissje. Hat der e Medikit? Do war zufällig nix, oder? Ballert sich nur do rum. Ja gut, e Kleinigkeit. Immerhin. So, servus. Bumm, passt wieder. Druck im Geschäft. Aber wieso bin ich Knarre? Die haut aa net. Der kommt wieder. Mittendrin rennt er dazwischen. You can't be state of the art forever! Ja, aber mir drehen durch. Schön langsam. Der Chung oder Chang, wie er geheißen hat, der is hier. Praktisch. Aber ich tät mal sagen, die Bude hammer gesichert. Aa ohne ihn. I think the boys are expecting you to say something. I guess this is supposed to be my big speech where I say something heart-stirring and get you all wound up for the fight. Thing is, I don't know how to do that. I'm just a grunt. What I do know is this. If we fail today, we fail not only ourselves, we fail the world. That's no exaggeration. We save the world here, now, today, or die trying. And while I know it's easy for me to stand up here and talk tough when I got 10 pounds of bioenhancements, I came here a man. And gentlemen, I'm gonna leave like one. Let's bring that tower down! Okay, you heard the man, people. Let's own it. Listen, I'm sorry I didn't... No, it was a boneheaded plan and you were right to call me out on it. But I need you on this one. For real. 200%.